Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama JJ Channel. Di kesempatan hari ini kedatangan NMAX. Nah, NMAX dari Sedarum ataupun tepatnya daerah Pasuruan arah timur sendiri, yaitu Sedarum. Ini mengalami kendala, katanya sudah diganti fan belt satu set dan entah rollernya belum atau tidak. Nah, ini di dealernya katanya. Nah, tapi satu masalah belum teratasi dengan benar di sini. Nah, ini kata yang punya motor, itu yang punya motor di sana. Habis 4 seket itu. Oh, katanya habis 450. Nah, ini masih berisik suara nih. Tapi saya tidak menyalahkan salah satu pihak. Intinya saya hanya memperbaiki sesuatu dalam motor yang mengalami kerusakan. Nah, di sini kalau roda diputar dari belakang di sini. Nah, ini sama seperti kasus pada yang saya upload kemarin pada Vario 125. Nah, Vario 125 dari bearing as puli biasanya mengalami kering ataupun minta ganti yang baru. Nah, ini video sebelum ganti lakar. Nah, kita ganti lakar dulu, proses pembongkaran. Setelah kondisi terbuka, nah di sini kita cek, kita putar. Apabila suaranya di sini tidak kasar, berarti dari bearing yang banyak ada di bagian kardan, berarti tidak ada masalah. Nah, mundur nggak ada suara kasar dan maju juga nggak ada suara kasar, berarti kita flick, kita ganti pada bagian ini bearing pulinya. Di sini kita buka dulu, lalu kita ganti seperti halnya pada kasus Vario 125 LED yang kemarin. Pakai benda tumpul apa saja. Lihat nomornya berapa. Ini kita ganti bagian mana? Bearing puli. Saya nggak hafal untuk nomornya. Kalau dari ukuran as ini sama dengan kepunyaan Vario ataupun generasi motor Honda, yaitu nomornya untuk NMAX bearing pulinya sama dengan Vario ataupun Beat, yaitu 6902. Nah, ini kita ganti dulu. Nah, untuk letak bearingnya seperti Vario, bearing ini dulu kancingan, baru di sini roces. Ini kita sudah sediakan bearing yang baru, ukurannya juga sama, yaitu 6902, bit juga sama. Nah, ini kita untuk sistem keawetan kita tambahkan sedikit stempet atau stempet dari bekas dari sini, dari puli juga bisa. Intinya lebih, ketahanannya juga lebih lama. Nah, ini tinggal proses pemasangan. Langsung pasang John.
bisa pakai as dari bekas Vixen. Nah, seperti ini kita pasang tadi. Tekniknya kancingan antara bearing kita masukkan bersama-sama. Nah, itu habis dari bearing lalu kancingan, lalu dilanjutkan dengan bos ataupun bos puli yang lama kita pasang ataupun roces. Pakai benda bekas bos tang. Oke, tinggal proses pemasangan kembali. Nah, ini dia finishing setelah proses penggantian bearing tadi. Bearingnya ukurannya 6902 sama seperti Beat dan Vario. Yang nonton video saya dari awal tanpa bising, tanpa di skip, tahu perbedaannya. Yang tadi awal datang di sini roda diputar dari belakang saja, di sini sudah berisik ataupun ngorok. Nah, kedengaran di sini sudah halus, seperti sehalus wajah dari Mas Boy yang amat teramat tampan sekali. Ini dari depan. Nah, ini awal datang tadi suaranya ngorok, apalagi motor dituntun atau dituntun, istilahnya apa, dituntun bahasa Indonesia ya, dipakai jalan. Nah, dia suaranya agak berisik pada bagian belakang. Nah, ini kita nyalakan motornya. Kode denganan kontak karo iku lah. Ini kan kontak. Ntar di sini motornya pakai kode, biar orangnya sendiri yang tahu. Saya nggak syuting, nanti takutnya tahu semua. Nah, ini coba digas, Om. Nah, halus. Ini pengakuan sendiri dari yang punya motor. Bagaimana, Om? Apa yang pertama datang awal tadi dan setelah diservis, bagaimana? Apa ada perubahan atau tidak? Perubahan total. Oke. Nah, ini sekaligus tadi tanya, apakah saya syuting tadi loh? Bikin apa, Mas Bro? Ini bikin video lalu dimasukkan ke YouTube. Oh, YouTuber berarti. Nah, langsung buka HP, ditekan tombol loncengnya dan sekaligus subscribe. Nah, semoga video NMAX ini bermanfaat. Dari Sedarum, Pasuruan Timur sendiri, salam dari JJ Channel. Semoga berkah dan mantap. Kawasan apa Sedarum itu?